Tikulandireni kwina kulikonse kumene mukutsatira program ya tsiku la lero ya Haso Yanga. Lero Haso Yanga ati kumzinda wa 49 tikufuna ticheze ndi anzathu amene ndithu amagwira ntchito mu barbershop kumeta. Inu ndine tikudziwa ndithu makwalala tipakanda anthu osiyana-siyana amene haso yawo ndi kumeta, koma kodi zimene zija anayamba bwanji ena ndiye nawo zimakhala bwanji, ma style aja zimakhala bwanji nangano kuti adziwe zoti mutu style yake khale chonchi kenako ziyende chonchi zimakhala bwanji. Ndi apa angoti meta kaye titi ndambiri angoti meta kaye kenako ticheze ndi Dan amene amagwira ntchito ndithu yometa kuno ku area 49. Troy Cat. Muja tinakambira muja kuti tufuna adana atimete kaye bwino agwire ntchito yawo kenako ticheze nawo kuti kodi haso imenewo amapanga yometa imakhala bwanji, zimakhala bwanji, mitengo amajaja bwanji kuti mitengo ikhale chonchi kapena amazaona mutu wake kuti awasiliyawo ndi waukulu ndi uchache chonchi. Timva ziwiri zitatu zokhuzana kuti kodi haso yawo iwowa amakhala akupanga mutani. Khalani pomwepo. Panatan, takupezani malo anu kuti pajama landira nzake ndi mwini khomo kapena mlendo. Niko. Ndi tilandireni. Madala. Ziko kwambiri. Kano masuka. Ifera masuka kwambiri. Ziko. Tiyambe ndikufunsa kuti kodi dzina tungodziwa Dani komano dzina ndi ndani komanso mumachokera kuti. Daniel Nkoloma ndimachokera ku Balaka. Muzi wati ndi ku Balaka. Kuchoka Balaka kubwera kulilongwe kuzathamanga mahaso. Kuzathamanga muzakale. Ife timangodziwa mababa mani majani ometa inuyo ntchito yanuyi mmaitcha kuti chani kwenikweni mukamaitchula nokha. Ife timatcha kuti barbing. Barbing. Okay. Mzungu. Kumera ngati mujiya ndekuti kumera kumane I prefer kuti barbing. Kumera kumamveka mwina mwake ngati kuti maisa za china chake choti ngati kuti ambira maphokesa kamva kuti ometa amabona ngati kuti kaya ovutika kaya kuti mwina nango sazochita koma no si choncho. Moti iwe kuyamba ntchito imene sutu nango sazochita. Ayi. Ninacha kusanga kuti zochita zanga zikhale izizi. Kupanga chiganizo ndithu mmene timakhalira ku skulu kuja kapena kwina kwa kumafuna dzarani ine ndifuna ndidzakhale ogwira ntchito barberman. Actually amene anandipanga inspire ngati ndala yanga ngati yankolo wanga ndala yanga ing'ono. Ankamera ndekuti mbale wanga so brother yanga ino yake ankameraso so ndamene nakanga kuti anandipanga inspire ineyo. Ndekuti ndizakuntunduru zimene zoti big brother kena kwankolo kena koso iweso akutenga. Ineso ndekuti ndi mbale wanga so partner wanga amameraso. Okay. Koma passion imene inambira pakakale ndithu. Ndikalekale. Ndikalekale ndili mwana. Ndekuti akamamera ndekuti kusanabwise zo chargers pana zina zake za manyo zina zake za. Pamene ko pamene vanayambira. Pamene nthawi imeneyo nesina kuisa ntchito zimene ndili mwana ndekuti ndimangoonera wanera ndekuti ma reza nthawi imeneyo chakuti akumera ndi reza. Pano titakula mutata tirirani tipange zimenezi. Chinali chaka chiti chimene unayamba pang'ono kumakonda kumeta kumaonera kumeta mpaka nakufika kuti wayamba kumeta weka. Kumeta inende kuli namba 2018. 2018. Yeah, that was 2018. I was 15 years old. Okay. So you can imagine. Nandi zaka 15. When ndayamba no kumeta. Na mbena anandipuzisa anali brother angayo. Okay. Ndithu. Kupeza anamba so gale mina kan 2010. Mina ngamba yo kandi 97 koma ndikalekale. Kuphunzira kumeta chimachitika ndi chani? Kuphunzira kumeta ngati menda nenera munja iwe manira kai kuti chinthucho kuti umachifuna not just kuti anthu akupanga iwe so upange waona emakhala kuti passion for and then mana kuti it's like a college first ungangopanga okay. Kuti wayamba
komano akanika calling ya mametedwe it's a calling okay cause pamene ndimagwirapo pamasala mark ndiri yoti like it leaves a mark of beauty like you know so sungangovanga ayi kuti basi wafuna kuti uvange no ndufuna ndidziwe tikamanena ngati ntchito yanga uto nkhani timapita mkalasi kukatiphunzitsa timalemba chonchi nkhani timayankhula chonchi iweyo kuphunzira kumeta chimene amata kuphunzitsa chimakhala chani mumaphunzira kugwira machine kapena mmene mumagwirira mutu wa munthu kapena mumatani bwinobwino like for the first time like first day anandonesa kuti machine limagwira chonchi okay anandonesa magadzi aja kuti brush ndekuti uyenera kupange chonchi ya soft brush fine brush yobanda kuti upanga chonchi ukafuna kudwira upanga chonchi koma like kulowa mklasi kumale kunoko sinamvepo kapena sinaoneka kuti school yoti yeniyeni ngamene ali maskulu kuti yophunzitsa kumeta no komano just ngamene naphunzirira ineyo zimatheka komano ngati kunja kuja maskulu alipo kuti ku school ndiri kupita ndi ku school kuti yometa kukaphunzira kumeta anthu amapanga pamene kunoko ndi madaba kuti anthu amapwekesa kwa amatipwekesa kwambiri kunoko I don't know why chabwino nthawi yako ukuyamba kumeta experience yake inali yotani experience ilu inali yovuta okay pano kumbukira nthawi nake nazapeza customer balanga nachoka kukanira mpira ndendapeza customer lawo jandekuti pamene pachaka mbali mmodzi ndakwera ina ndatsika ndekuti pamene kundi amaso kalekale ndinazo kuti ndikupanga fast apo ndamana kupanga fast kuti asandipanga ndipeza ndikaishi ona so it wasn't easy but we made it okay kuti kuzafika pano pasi kuti zinazophweka taononga anthu ndithu nde mukamaphunzira amafuna kuti mudzimeta mwina ana ang'ono kaye kapena amaona kaye kuti awa akulu awa mwina poti style imene akufunayi zimakhala bwanji actually timayamba ndi ana okay pana aja ndo sadandaulisa kwambiri amafuna kamina mabrush iwe amene kuti brush ija umeta iye amakhaula akuone sanga mamputsi ndiye okay aba mbino afika apa nditakumbasa munthu wankulu wande kuti munthu wankulu amamba kaye kuti akanimina nzako you know kena kana kuti wani pajambo kwasa ndikuti amba nokukwasa makasoma akulu acha yeah tikamapita malometa atimamba kumva ma style osiyana blush yobaya yosabaya chonchi zimene zija ndi chani imene zijazi ndizokuti as you know chili chonse china kuti chikhandizina kuti munthu akafika barber shop kuti aziwe kuti chimene akufuna ndi chani pande kuti soft brush fine brush imene li brush yobaya ya fine brush pali ma basket ngati panopa anthu ambira kumakona matepa fade I don't know ngati mukuzizi tatifotokozere zimoneka bwanji fa oloma soft blush yo timangodziwa soft blush yobaya yosabaya koma ambiri sitinganene kuti imatera it's like kuti yoti iweyo kuza kutenga brush ija ndikumapesa ngati umene ili yako koma yako ndi ayikulu iyi ndi soft blush ndi brush ibe okay koma brush yeniyeni soft brush yeniyeni ngati umene ndapangira mbali okay mbali ngati mbali kuti kozapeza ndi brush yobaya ndi kuti matenga machine acho mapisa kumbuyo ngati kuti kamapanga chonchi timakhali kubaya ukamagwira mu njalo lili kubaya ona pamene ngati style yako iyo limacha kuti basket komano kunoko I don't know muchichako koma muchizungu ndi basket pamene kunomeza kuti ali bobo kati English kati komano amene simaina yeniyeni ama style awo ndi akunoko kuti akunoko tebo kati kuti upite pagoogle ulembe kuti tebo kati singabwere seja tebo uche basket akubweresera chifukwa ndikumbukira anthu amatha kungoona undimete ngati ashimolo undimete ngati Grace Chinga baba Grace Chinga apo ndinenge likameza kuti anthu akamabwira ati ndimete ngati Grace Chinga I like mpaka panopa zimayi akamabwira amakhangalura ndimete ngati Grace Chinga Grace Chinga ndi style ona fonyo kuti iyeyo zimene amakonda kumitazo anthu amazikonda kwambiri ndi basi nangosanisa kuti nimere ngati Grace Chinga osati amangoti nimere Grace Chinga osati so ngati Grace Chinga style inakaziro ndi Grace Chinga palibe so wina moti panopa munthu akangoti Grace Chinga mumazira ati mmere kaziwa kuti timere yakuti koma dzina lake leniyeni imeja mmayichula kuti chani imene jayi ngati makamaka azimayiwa makhala ngati ma pixie kati komano kunoko anthu samaziwa nambira mangoti Grace Chinga komano ma style ake mayina ake nini anthu samaziwa ndi ma style ati enanso amene mumakhala mukumeta anthu osiyana amene amakhala akubwera pano ngati ma tepa fade yo okay
achinyamara kwambiri ko tepa fed imene imoneka kama kanga kuti kungo ngalimenda mendera ineyo umumu njonchi kena kumaza mira so imene tepa fed pali bus fed imakanga limoho kumasimoho ndebali moho ndebali aji bus karendani nayo ona ma style odziwika bwino ori ma style enieni ndamene okay kuli baje na moho enieni ajano ali bus card tepa fed ma bus card ma tepa fed ndikutengeko mbuyo pang'ono utayamba kumeta ndi azibale yako zinakutengera nthawi yatali bwanji kuti uchoke mwina m'manja mwawo ndikumapanga zako ndikufika mwina pamene unafika panopa ndikumapanga zinthu zako? Ndikumbukira amene ndinkayamba inali 2018 inali ka November. That was November. Ndio 2018 pamene bo 2019 nazori mbali wanga uja finally nchiro anaza kuchita nchiro anachosidwa nchiro muti nakanga kuti ndasalano ndineyo ngari kuti apo kono I stand on my own kuti nditakuyendesa yani takuyendesa baba shokuti ndikumera ndiri bwino anthu kumalo laso ifo anthu amandikana amadaka kuona kamwana mangopwekeza ngati bedo nazori atachokamo ineno nazamwitana nonzanga ina ake ngati pati wa bring namwirana chifati mafunga bili kaliwa anthu awiri lero nese ndamba kumphunzisa paka vanhu vasanayisa kupanga zake ndi kuti I don't know kuti muku question yako libati kuyamba nokupanga zanga ati zanga yes ngati baba yes zinatengera zaka but just imagine from 2018 baba shipenda segula kuti ndambana kupanga zanga nda this year January by January nthawi yonse unalukugwira ntchito kwa munthu ndekuti of course kwa anthu osiyana koma pano uno ndi ntchito yako zimene kupanga ndi zako actually ndi zathu mulipo tilipo awiri okay ndi partner wangu kani yabwino ndifuna ndimvetsetse tsiku lako ngati munthu amene wagwira ntchito mu baba likati layamba limaoneka bwanji? ineyo ngati pali malo oti ndikafika ndimafira kuti ndafika pamalo like kuti I'm comfortable like makhala kuti ineyo kafika kena kake ndendouko ndikafika ndi kuti kukutaputati zinthu kuti ma customer kuti akamafika kwati kuno ndiwafumi komabe timayesesa kuti mukamabwera muziweze kuti chilichonse chili clean. Ine ndikamafika kunoko tsiku langa makhala kuti kungofika kunomaza kuti tsiku ilili ndaliyamba bwino chifukwa pena matopeze kuti mina ndachokapo sinaliyambire kunoko mandikafoti ndaliyambira kuno makhala ndikuziwa kuti avaliendapo. Tibwere ku mitengo imene mmachacha chimene chimakupangitsani kuti style iyi tichaje 8,000 1,000 500 ndi chani kwenikweni? Actually style ili yonse ndi 80,000 koma ngalimenda nena kuti Brazilian hair ngalilakala dilija ndi 9,000. Mmameta sodi mene ije? Imameta kanda azungu kanda ndani takhalumira kolo kuti pite pa TikTok kapeza mavideo ambiri. Okay. So ngari mabasi kandane nawo bus Freddy moho tepa Freddy ose makadwiri ndi 8,000. Okay. Koma ndo chimene mabangisa ngati kuti mtengo kwere pang'ono kuti mtu afuna ma service ena. Like kuti afuna kupanga dye, afuna kupanga dye kandi wa black kandi wa kalanji. Kayafuna kuti scrub Fatima banga so scrub kumaso facial treatment. Kayafuna kutwiza kaya kurani chimene makhala kuti ma extra kuti mtengo makhala kuti kukwera komano kumera kuti kumera kandi style yanji ndi 80,000. Munthu wankulu wang'ono mwana ndi 6. Mwana ndi 6,000. Aliso ndi mamitengo yaji na matintiwo kuranga foni. Wina akozofusa kuti bwana dani kungomera muruko mpaka ma 2,000 kwaja folo mmapanga chati kweli. Okay, ineyo like kumera ndimafuna kuti ndikamera munthu it's not just about haircut kuti basi kungomera like kuti ndikamera mujatitsuka mutu we always pay attention to details kuti munthu ukamatuluka kuti ukuoneka bwanji confidence yako sili naipe komanso ma standards anga ineyo aziukanisi kuti standard yake sikuti ndiyapasi kwambiri no ndiyapena pakebe kulolo kuti tisegule chani zinatolengeraso cost yambiri so mitengoyo pa 8,000 evoso ndicho kuti basi kuti tango kuti basi koma nthawi yake ndimene zikupangira zinthu kuti tikamapanga tikamasindasita zinthu chanchani
ndori zimakaurizi kurani antu amamvesesa as long as kuri ndikupanga provide service hapo mwatopeza kuti munthu ndamumira 8000 ndani basa 15 20 simachitika kwambiri so okay ndi makasoma kuti akabwera ndimatira kuziwa kuti apa ndi 20000 kungomera kokasana pange daija kungomera kuti uyu muza 8000 kumakupasa 20 15 ali kwambiri mbiri why ndekuti ine nditabwera ndi amene mundisiya kaye muthaneta I still want to know. I always respect every client. Kaya aka ngari kutwiza ndi 3000 kaya afuna kungopesa kupesa ndi 1000 as long as kungopesa kuti afuna tapese ndi 1000 konde kuti baba shop mwene ndalame zilimo tsiku limene mulikumbukire we kuti tsiku lili na weka ndipo tinapanga makobidi kunali bwanji tsiku limenelo ndipo sikalekale okay that was last month siku limenelo naweka okay ndi nalikonso ndekha abale wanapita kuchenali Sunday but nanga anapita kuchechi employee unasana run sana bwe ndi nalipo ndekha zizori ineo lokuja sinaje mimi ndinkaje ndekuli nalenga nabula kanifata tisamusa ndikumera ndikumanda uri kasipi kanifata nama kan 2 hours so you can imagine ndekuli mwatenga kasipi wezi ndekuli sayiva jaka unye masamusa wezi nkumamira so you can just imagine kulolo ntawe yori ndije sina kale basi nzori those kuri anthu ambiri okay anthu ambiri kungo panga estimate kungo panga roughly mwina akuzokhala nali anthu angati mwina all about 20 na 20 so you can imagine ndimafuna ndiwerenga kuti 20 plus times 8000 unali ndalama zingati ndema 20 boru also sana la maili bala ma 35 yeah bala 15 zosezi kuchokera mu ntchito haso yake yometa utatu uyamba kumene anthu sankakuseka kuti kumeta iwe ungapange chani zimene mane nazo kuti anthu amakhaula kuona kuti kumeta adona kuti amakutenga bwanji kumano kwa ineyo ndimatenga ngati ntchito ngati mene zili ntchito zina kuti ndikamachoka kunyumba kuti ndipita kuntchito ozona mene ndavaliramo kuti munthu akupita kuntchito osati ungovala ngati basi no kumakha kuti iwe ukuyilemekeza ntchito ija komanso anthu aja amakulemekeza so kuti adawa amakonda ntchito yake so analipo oti kumeta amangoti mulibe kanthu pangachani zikuchedwesani chani koma ananena sadi kuti no ine ndikuziwa chimene ndikupanga nangakhale kuti kumalawi kunoko nkhani zometers as I said kuti follow kuti one kunja kuja kumeta of course ndikunja komano ndi kunoko timasiyana kutali kwambiri okay ubizipeza ngati akuza kuti $50 pa John Bomba azikuza $50 yeah $50 ukuzokayanga na plot itu $50 kumeta amameta kungometa kuka pone kuti one kunoko imakhala beina yake komano we understand ndi ujeni yathu ngati kuti one ku John kuja ujozipeza kuti munthu kumeta ngati kuna baya customer wanga ino yake anapita ku John kumeta mpala atusiza style sizajali kumeta mpala anazorana mira 70000 yakunoka kapanga kuveti kumala yakunoka 70000 kumeta mpala kumeta andisala lero imene ndani kodi mukamameta kuno mumameta so azimayi atsikana azimayi atsikana anaka onse timameta namva konse tumbiri yoti mababa manero mumajezetsa kwambiri zona ziwezi chaka sinangomzori munthu yakabwera you have to chill kuti mawa asafune kubwera because asafune kuti kubwera kuti kuzangometa azingoti anthu ameta kukhala kuti anangobwera kuti kuzameta koma azachize ndine azachize ndife kunoko koma ziti kuti amafunisa kumeta kwenikweni koma chifukwa waswa kunoko waswa malo ano achanchani waiziwa so yeah okay nde kujezetsa kumajezetsa nditu timajezetsa nanga ndi business iro sikuri kamera simuyembwe muri muri pa TV asirika sikuri sili muri pa TV ndikufusa liti kamaliza kucheza ndifusa limene ili koma nzosangalatsa kuona ndithu kumva fundo zosiyana mmene ulendo wometa haso imene imakhalira tikhale tikupitiriza posachedapa zikataizi tikupitirira kucheza ndi Dan amene ndithu amazicha Babaman haso yake yeyo ndi Babaman
kumeta tsitsi la anthu bwinobwino kwakongoletsa. Tikupitirira kumva ziwiri zitatu. Ndikufuna ndifunse Dan, ena amatha kupezeka zoti ayitanidwa ometa kuti akamete maliro. iwe zinakuchitikirako? Ineyo sinamete kumaliro. Okay. Koma zitachitika ndikuzopanga. Kozo kameta bwinobwino. Bwinobwino. Okay. Ndithu. Osathawaso sajira mali. Pano za uli ndi ntchito. Zima anthu amapanga wasamisaja nanga amapanga bwayi. Yeah, maga. Ndiko kwaza msande kumera. So ndikoza kupanga. Okay. Koma sizinachitikeko. Unakumanako ndi munthu oti afuna ineyo ndifuna undike mohawk style koma nkuona munthu wake kuti ineyo tasilia munthu wanu mufunika Buddha. Zimakuchitikira? Kwambiri. Kwambiri munthu amati akubwera kuti kuona style imene akufunayo ndi shape ya munthu wake sizigwirizana. Koma ineyo ndimamuuza munthu kuti amweni ineyo ndiometa so ndikuziwa kuti style iyi of course ndimamuuza nomwina mwamoti iyeyo asakhumudwe. Koma ndimata kumuuza kuti amweni style yakuti bwanji iyi kozokulanise bo kwambiri. Iyi ndi abo koma iyi ndi abo kwambiri. Okay. And amamvesesa ndikuza kuti amweni ena mata kungobwera kuti amweni munthu ndakusira ndapangani zimene umati. Pangani zimene mmati. Ndimapanga. Koma ndimapanga zokuti munthu uja ndikapangira kuti zimene akufuna zine ndaona kuti sizigwirizana. Akamatuka panja muja azinena ineyo. Kuti atawa kuti anameta ndani. Sapanga sokuti iyeyo ndamene anapanga ayi. Ndimakhala kuti ineyo brand yanga ndikuyirani. Ndikuyiwononga. So ndimata kumuuza munthu. Koma akakamira ndimapanga mutundu wake. Unametako anthu odziwika kwambiri? Otchuka? Ambiri. Achina Gwamba. Okay. Amabwera muno? Amabwera. Kunoko amabwera. Kapita pa TikTok paja. Mavideo ambiri. Okay. Achina Gwamba, achina Dremo, achina Sholmogani, achina Teddy. Ambiri. Okay. Inaso ndani. Komanda ambiri. Tiyelekeze ineyo Mwachibadwidi, mwachilengedwe. Ndi dazi. Ndingalipireso 8,000 ndipo kuti ndifuna ndimete? Service yori ili kupanga, service yori kandi jani. Munu wanga chilengedwe. Chichi lina la jokambo kali pamono. Ine mukanga ndipire 8,000. Paka ndisori ngai lole kuno. Okay. Makabe 8,000 ndio mwe. 8,000. Fa chini chose chimenera bange ba watisi uja kwa stero uja mozi mose riba kati kutsuka mutu kakupaka zopaka pakazi kajani. Menera mchezesera wa stero uja tikujeze chimozi mose sainu yonso. Okay. Nditu. Alipo anthu amene ngovuta kwameta? Kwambiri. Amavuta yani? Anthu amavuta. Okay. Okay. Ngati baladena ake amata kanacho kapo kakanga na Zambia. Amata akabwira amakanga kuti yeyo ndamene akuzimera. Kuti wakukuza panga chakuti ukapanga ndoti aziyanganira glass abata panga chonchi ngati kuti ndingomba sa machine ramwene lazimere fine. Munthu ukabwira ine kuti akuza kuti amwene tandimereni. Ndimakumva ndeni mavesesa kuti atawa afuna chakuti. Okay. Ndizo kuti anthu ena kuti ndimene alili ndikuti ndovuta olokapita mabanya mwawo. Era ndovuta basi. Koma ndozoti akabwera kuno apa bwanja apa pamene zoti zina zoti anakuza kuti tapanga chonchi iweyo sinapanga kuti kungo zona mizira zija akuti chonchi pamene pali china chonse chimene apanga so uzaona kuti ndikuvuta chabe. Okay. Ndithu. Unametako munthu koma nkukuza kuti ase mwandila kuitsa kwambiri mwandila kwambiri. Zinachitikako? Zinachitikako. Unafira bwana? Okay, ineyo sinafire kuti chanchani kuti ngazi kuti ndinafira zina zake no cause ineyo ino kuti zimene ndinapangazo ndi zimene ndinkanira kupanga koma iyeyo kusaziwa kapena kusazindikira ndi zimene ankafuna chifukwa tinapo anthu olowina anazata kuti ayi ola kuisa ndiyeyo. Okay. Anazo kuti suna ndimere bwino bwana sindikanapita kwakuti makulu koma ndimene ankanifotokozeramo ndimene napangira muna chimozimozi. Koma maoneka kuti kaya kumene anazolowera ukazimene ankamupangazo po munthu kaziwaso zoyipa kupanga zabwino mazalanga zabwino zoyipa. Ndi takati kumana nawo ndithu. Okay. Kukwiya kuti singabwereso koma naziwa kuti olera nantu akuza kuti chiro timagwira bo timamera bo. Ndi sinafire kuti chanchani kuti kuzilengera no. Ndizoona kuti mu barbershop mumakhala nkhani zodabwitsa ngati mmene zimachitikira ku saluni zinsisi zambiri. Nende ndizisisi zosha. Ndainake rukusadzalezera uzakugula kwambiri. Ndizambiri zori ine kuulula mabanja koza kuti. Ndizambiri. Kwambiri. Mumabwera anthu muno sinthana zinthu zambiri. Asiyana. Munthu abwera akunuza nkhani zori
sana uzo kanda akazawo kanda amunawo kanda anzawo kumanea kundiuza ndikuziziwa koma timasamala okay kuti modi ndikazipereke kuti chanchani no Zisi zanga zili safe ndinuyo zili safe musakandaya chabwino ndofunanso ndimvetsetse pali anthu amene timadziwa makamaka azibambo akangokhala ndikometa mmodzi ndiye mweyo mpaka kalekale akoza kusintha zina koma ometa amamusungitsitsa chinsinsi chake ndi chani anthu inu mumakhala mwatitani okay ngati ena kuya kandidzana amari kandi nokhwima akuti ndimapanga mankhwala koma ayi okay ngati makhala kuti munthu ukabwera muja it's about how you feel kuti around baba wakocha fani zovuta kuti munthu kusintha baba zeri uyakumera zina ndio maziwa as a man haircut ndi makeup kwa iweyo okay yeah haircut is man's makeup because kuti uone iwe kuti ubanga bobo ka minonka wariramo unangopita ku barber shop kumeta kana ukavala suit basi pano nazima yaja kuti abange ichi mutu munyende kuti abange maneozi mwakutiza mbili munthu makauti kuyesesa kuti pasakale mistake ina iliyonse chifukwa iwe chimene madalira ndi haircut yokhaija basi wana ndamaze kuti akasintha muja ina mata kupita kuti anaye ku field wamene wabweramo kuti zimene amvangaza kudandaula chanchani ndezimka zimene zimakhala zopangisa kuti I think kuti ine ndisamasinthe baba komanso ndimene timachezera mene timalandirira chani zimka zimene koma sikuli mankhwala kuti chanchani koma ineso nesapena madapo kunoko kabwera munthu ulazapireso kuina imakhala haso imaoneka ngati mankhwala koma siyonje pamene tikupita kumapeto mawu ako ena aliwonse omaliza komanso kuwalimbikitsa anyamata amene amaphweketsa mahasos a anzawo asindingapange zimenezo ine mwakuti mawu ako omaliza ena aliwonse ndotani achinyamata akuyenera kuti azilimbikira ikabwera pankhani ya haso azilonga azikubweretsa ndalama sitiphwekesa fine ende kuti ndikanaphwekesa kumambira kuti ndikanakhala kuti ndiwamvera kuti zatsikana nazo kuti asafuna anthu ndikuti sibwezi ndili panova so ntchito ndi ntchito azilonga ziweyo kuti ukuyikonda fo kayikonda iweyo kayipanga respect ndikuti anthu sayilemekeza koma ngati wesi ukuyikonda sikuyilemekeza anthu sayilemekeza asazikutenga somachibwana pa panova ineyo kaulemu nditu kalipo okay alright so mawu ena ndokuti anthu makamaka ni makastomala akamationa ifeyo being a barber it's not like kuti you are prisoner because mapeza kuti munthu like makastomala afuna kuti nthawi imene akufunayo kwa nthawi imene akukufuna iweyo ndikuti ukena kuti upezeke all time kuti kandi nthawi zanji just imagine munthu anandiyimbira past 12 usiku ati ndizamumete usiku ndapeza kuti amawa bwanja kuti ayi unalemera ona so what I'm trying to say is kuti kukhala ometa sikuti ife libe moyo wina anthu akena kuti amvesa pamene popo so tili mafamily zoti akufunika kuti tapase nthawi tili ndizochita zina so andimaza kuti andiyimbira foni ndili pa ofu muja kuti ndikupuma kuti amwene bwera msatimete unalemera pano mwakuti so they should understand kuti kukhala ometa sikuti iweyo ndikuti basi moyo wako wonse waona fa ntchito iyi 2 minutes inake umaza ngati kuti no iweyo no ndiwe kapolo mumatha kukameta munthu kwawo mwina pa package ya special zimatheka wambiri ma 43 mu wambiri okay wambiri masomphenya ndotana ntchito yawo ntchito yangayi ngati muzaka zikubwerazi ndikuti akuona kuti ndikhala patali kwambiri folo panopa ngati mene barbershop si menene ndimafunira ndicho ndanga ndayitali kwambiri ndipo ndikutali kuti ndizafika mene popo I know kuti ndizafika fani kufuna kuti ineyo kunoko anthu akhulupirire kuti ntchito yometa ndi ntchito siyo kuti ndekuti basi unangokanika kuti kuthawirana kuti uzometa kuti ndi ntchito nditi kuti munthu kamakhala kuti ineyo ndifuna zakhala ometa komanso achinyamata amene akubwera mbuyo mwathumu sizakhale ngati kuti kumetaku si ntchito yeniyeni so my plan is kuti anthu kunoko pamakamaka ndi kunoko kwambiri barbershop ja asamayione ngati umene ankaonera kalekale aziona mu nkhope ina yake yoti ndi chinthu choti munthu akuzokupanga ndithu tathokoza kwambiri
mene mundi mene ndachezera ndi Dan ku area 51 ndidolo kwambiri amene amatha kumeta komanso chisisi chake cha haso yake ndi chimene timafuna tidziwe kwambiri komanso kuti kodi haso imene iyi yometa imakhala bwanji. Ndikukhulupirira wina wake wasunthika amene akuona zoti inetu mwina ndinkangoziphweketsa zingine zimenezi, koma haso ndi haso, sitiphweketsa chinthu chimene chimakhala ndithu chikupatsa ndalama. Timanena kuti kosaka ndalama sitisankha, koma kodyera ndalama ndi kumene timasankha. Dzina langa ndine Sungana Ndisiliya, kufikira nthawi ina mwakoma nonse.